mama ngorok. Dei, ku mama ngorok. Mama ngerok. Oh gitu. Mama ngerok nak. Gitu deh. Gitu mak. Ayo kita mah. Ngorok teh batuk kalau lagi. Ayo kena tuh. Mak ngerok nak mak. Oh gitu. Yes. Emang ngorok mah, Dek? Mama ngerok nak. Mate. Oh gitu. Batu. Ma batu. Gara-gara nyalangap gitu nya. Makanya saya nama. Coba tinggal si anak nggak? Bye. Mate Dek. Gitu. Gitu Dek. Oh gitu emang ngorok. Mana ngorok? Emang ngorok mah Dek? Itu tempat calangap lagi di lelagaan. Mangorok mak. Oh gitu.